Balıqlava rayon, Baydar köyünde doğuldım, 1935 yılı iyün ayında. Soñdan aytayım. Adıñız, soyadıñız? Adım Leviza, familiyam Karaşayskaya, babam Umer. Babamlar ne mırzalardan olğan, biz haniylerden olğanıq. Şu. Qayda sürgün etildiñiz? E? Qayda sürgün etildiñiz? Qayda sürgün etildik? A, Özbekistanğa 1944 yılı Özbekistanğa sürgün etildik. Namangan oblastına tüştik. Nerede oqudıñız, nasıl tasil aldıñız? Yedinci klass, o vaqıtta yedinci klassnı, yedi klass ola edi, yedinci klassnı bitirip, Namanganğa meduçilişege kirdim. Eki yıl oqudım, medsestra olıp çıqtım. 35 yıl akuşerka olıp işledim, pensiyağa çıqtım. Anañız, babañız ne yerli ediler? Nasıl? Ne yerli ediler anañız, babañız? Anam ne yerli edi? Anamlar, babam da Baydarlı ediler. Qartanalarım, qartbabalarım bar edi Baydarda. Olarnıñ urluğından edi anam da. Köyüñizde camiler bar edimi? Köyümizde bir dene cami, tahta camisi bar edi. Adamlar şunda namaz qılmaya bara ediler, qartlar. Yanıñızda bir azizler bar edimi? Yanımızda Yalta tarafqa ketkende yol boyunda çeşme bar edi. Şu aziz, aziz edi o o zamanda. O adamlar o yerde toqtalıp, direcik bar edi, direciklerge er kes çulcuqlar, er türlü çulcuqlarnı baylap kete ediler. Köyde nasıl esas zenaatlar bar edi? Nasıl? Zenaatlar nasıl? Zenaatlar? Nu, o vaqıtta endi apay kişiler çölge bara ediler, tütün qıra ediler. Olar tütünlerini nege tizip-tizip, soñ yiplernen baylap-baylap qoya ediler qurumaya. Biz o vaqıtta bala edik. Anamlarğa biz de yardım ete edik, tütün u yaqqa-bu yaqqa taşıy edik. Babañız kim olıp çalışa edi? Babam Karaşayskiy Umer, o, dağda obyezdçik olıp yüre edi, dağlarnı ne sürip, baqıp yüre ediler, pajar-majar endi yanğın-manğın olmasın, adamlar direklerini kesmesinler, dep baqıp yüre ediler. Sizde nasıl bayramlar kütüle edi? Bayramlar endi Oraza bayram, Qurban bayram kütele edi. Bizler o vaqıtta yaş bala edik, balam. Bizler evme-ev yürip, qartlarnıñ ellerini öpüp yüre edik. Bizge kapik bere ediler, on kapik, beş kapik kapeykalar bere ediler. Siz köyüñiz aqqında nasıl yırlar bilesiñiz? O vaqıtnıñ vaqıtnıñ yırları endi Baydar avası pek ne edi. O Baydar avası neden kelip çıqtı? Ahtem degen bala arabada kelip oturğanda, onı artından bir Asan degen dostu aqçasını almaq içün öldürip, arabağa oturtıp yibere. Atı doğru o balayı evlerine alıp barıp, halqqa körsete. Soñ halqlar şaşalar, bunı kim yaptı eken dep, o Asannı tutıp, Kötekleyler diycem. Kötekleyler. Soñ daa ne aytayım? Siz nasıldır rivayetler bilesiñiz Baydar aqqında? Rivayetler bilesiñiz? O ne degeniñ rivayetler? O vaqıtta biz yaş bala edik, beş yaşında edim, balam, öyle şeylerni daa bilmey edik bizler. O vaqıtları nasıl kiyine ediler? Kiyine ediler, uzun-uzun anterler kiye ediler, uzun yeñli anterler kiye ediler. Qartlar öglükler baylap yüre ediler, yaşlar fırlantılar taqa ediler, yipişli quşaqlar taqa edi yaşlar. Soylârıñıznıñ adları nasıl? Soylarımızdan endi anam Vesile, sekiz bala olğanlar, Merziye, Üsniye tizelerim bar edi, İbraim, İsmail degen dayılarım bar edi.